Hi, wie sent Dave un Lisa Falk un wie sent sea dankboa fa Lebenswasser Studio, fa daut wie kjennen een Poat von de Jeschicht metdeelen von waut Gott jedonen haft aun ons Sän Joshua. Joshua wort meist krakjt 3 Moonat too schwind jebuaren. Hee wia sea kjlien, hee wia mau een bät äwa 1 Kilo. Daut ieeschte Mol, wan wie am sagen en de NICU, hee licht soo aus wan hee nich läwen deed. Hee haud enlajchtich aun un hee haud väle Drieed un Schläaj aun un dee deeden am Bloot enlajen. Un de Dokta säd to ons, daut hee haud een Loch en sien Hoat. Un wan daut nich wudd selfst toogonen, dan musten see am aum Hoat operieren. Un sien Vestaunt deed von bennen bloden un doaderch wia eene groote Mäajlichkjeit, daut hee nich wudd gonen, nich hieren, nich räden ooda nich seenen kjennen. Oba Gott haud een aundren Plon fa am. Väle Menschen bäden un Gott deed heil am. No een poa Moonat dan deeden see am sien Hieren testen, hee kunn fein hieren. Dee deeden am sien Seenen testen, hee kunn fein seenen. Un no meist 3 Moonat kunn hee ut daut Hospital rut un wie kunnen am met no Hus nämen. Un wan hee een bät äwa 1 Joa wia, dan funk hee aun to gonen. Un hee funk uk aun to räden, meist waut. Un nu es hee 7 Joa oolt un hee deit aules krakjt soo aus normale 7-joasche Kjinja wudden doonen. Wie sent sea dankboa fa aule Jebäda, waut de Menschen jedonen haben, un wie sent especially sea dankboa fa waut Gott jedonen haft en am sien Läwen. Jo, daut wia een, waut hee jebuaren wia, dan wia nich gaunz sure aus hee wudd läwen bliewen, oba Gott haud een jratren Plon fa am, waut hee derch am wull beschekjen en dise Welt.